Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Praise God. Yep. Praise the Lord. Amen. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Lord. Really? Hallelujah, Father. Yobale tual matu tamani tayao. Yao pia ya tena tawula fanao. Hallelujah. Thank you, Father God. Matu tu inatu lewinga lifamanu malifani tanga ya te oitama. Awa watau mono mea yo matu tangata. Ona matu fa fo ilo lava vi ina le tua. Faftaita mal neita ya fo. Faftai le fo iwa matu. Amen. Safa ya tu ilu mole ne po kalame po ne ipenga tsa. Mate fa malo si awatu. Ya la ila upu fa awina tama. Tama mate mana omia lavalo wanganga pa ia. Ife soa ni mai mo ima ual neita yao. Pole nei foi tu lao le aso le atua. Faftai tama. Faftai le ola male malosi. Na ifoa imai o matou tangata. Hallelujah. Matou te faatino ina ai. Thank you, Lord. E nei pole kalame lo matou atua. Tama. Wa umona e sila fiaina I matou. Le ai se me lilo ya te oelo matou atua. Awa matou o atu I o luma ma le matou nau ta ina. Hallelujah. Matou te fia maua o wha manuyanga lo matou atua. Matou te fia wha o ngā ina pea o matou o langa mo o tama. Tama wha mole mole. Wani o matou leanga. Wani o matou se. O ani o matou wha le tonu. O le ase tu, o le ase anga lau whanau I o luma le nei tai au. Wha mole mole tama. Wha mangalo mai matou. Wha mama mai matou e ala I le mana o lo toto le nei tai au. Amen. Wha manuia I lau upu le atua. E a tau mawhai atu ai lau whanau le nei tai au tama. Wha manuia le wha longo o tangata. Sila mai lunga le nei upenga ta whai lang. O tangata o lo fia maua lau soani. O tangata o lo fia maua lau whamalo longa tama. Amen. A vele nei upu le atua. E whai. Ma vai la aua o ngai o la tino. Hallelujah. Mai o la tu mua I se ia pa ia le alofi o la vai le nei tai au. E foi o lofio. Fa pena ona faunga ina le olanga. Mola upu le atua. Praise God. Ia o te talo. Ia fa pena ona ngalue atu ia le mana o la ua. Hallelujah. Ngalue atu ina ia sau. E a vatu lona ola. Talai atu ai lo fina ngalo tama. Faunga atu ai le tangata mo oe le atua. O le aso matou fatau va. O le aso matou. Le ato atoa yo luma tama. O oe o le fa atoa mea umalo matou atua. Hallelujah. Fa manuia mai le nei tai au. Fa manuia lau au na. O le ua avea ma fa ulu le nei por kalame tama. Amen. Ya I pele anga le lei o la wofio ya tia. Ma le falitua ma le no falo nei tai au. Ya ilo wanga le lei tama ya te matou malava. Le nei tai au. Ya luatu ma le mana lau upu. Ya ina I se anganga fa longo mai. Po mata mai lungo nei upenga ta whai lang. Au matou. Au ma ua tau ma whai atu ai le atua. I lau a fionga pa ia. Ia la ngona I le loto le tangata lo fetalai mai. Fetalai tu sao mai o matou loto. Ai maua lunga I lava sovi inga le atua. Aua ne ia te I maua. Aua lava wha mole le atua. Au le vi inga la ua fio ia maua lunga lea. Ma wha maua lunga ina pea.
Ona o Yesu. Amen. Ia, vi ia le tua nei tai au. Alleluia. Ia, whaatai le alofa maleanga leo le atua nei tai au. Ua mawhai foi o na tau sila mai, ma tau tanga i mai. Ia o lea foi ua toi o mai le Vaa O Le Faaolataga. Tau mawhai atu so tātou whaamalo si au le nei tai au e alai. I le upu whaawina le atua. Ia vi ia le ali. E le o le tangata. A o le sila whanga ati a le atua i o tātou wolanga. Ia tātou wo mai e whao ngata tau o tātou taimi. Whao ngata tau o tātou wolanga. Tātou te au nātu ai a teia. E alai lana upu whaawina whatalo whātu. I le susunga al whaatonu nei tai au. Ona o le nei foi ala leo ua. Tau mawhai ai foi lona tangata e. Ia whailoa atu ai le upo le atua i lunga. O penga ta whailangi a. Ia oina ilu talo e. E alu atu le upo le atua i lunga. I le lalo langi atoa. I le whaafofonga maia. A le lalo langi o tatu tangata vi ia le ali. Whaatalo whatu ai. Ie o lo mata mai. Ie o lo whaafofonga mai. I le tau mawhai atu foi a le Vaa O Le Faaolataga. I se tau mawhai e ati na ina ile fina ngalo le atua. Ia te talo atu. Ia e whaonga ina. Ma ia e ola ina. Ma ia whaapenao na e savali ai. I le upo le atua le nei tai au. Whaamanuia te le atua i la auto whaafonga. Ma la auto sila mai. Whaamanuia foi na i au auna. O lo whapena o na taua suina le puvai o le ola. I lea whatawhai taulanga. Ma lea whatawhai taulanga. Iai. Manuia o le atua i lunga i ate o tau. Ia utu pupuina pea. Le afionga pa ia le atua. I o tau fofonga. Na ia whapena o na ai. Loto mawhina ngalo ana whanau whanongolongo. Ana whanau o lo fia maua. Lea whamanu yang. Ia vi ia i lava le atua. Ia whatalo whatu foi. Nai tamama tutua. Manai tina matutua. O te tono ai po'opua ngatia. O maota o lawa lo whapena. Ona whata otolia ai. Lana whana. Ia vi ia le atua nei tai au. Ia iai le anga lele. Ia iai le whamalo longa le atua i lunga i ate o tau. O le atua lava ia. O le atua o le whamalo longa. O le atua anga lele. O le atua lave ai. O le atua na te whatu lai. Le o lo whapena na tingaina. Ma mawhatia ia venga. Ia o atu ia le whamalo longa le atua nei tai au. Ia iai le anga lelei o le atua i la atu whafonga. No o Yesu. Amen. Ia. Le atu ina atu lo i tama. Mo le tatou upu le nei tai au. E whapena o na taulongolongo puia li i o tau loto mo tau whinangalo nei tai au. Le awhionga pa ia le atua. Ia. Up to you, Dad. Whatalo whatu foi. Siau mana mea nei tai au. Ia vi ia le ali. Tala watina. Ia. Ia na tua nei tai au fau. Natural now. Muri atu ma. O atu whatalofa ia se. Whamalo fo nei tai au ma tina. Ia Toe whapopo le whatalofa ma le ngalo tina ni tau. Ia whailoa i ma whatalofa. Malulu atu fo i ni tau. Ia lafu i sau whafonga anga. Ia le tau kaukolengi lo matua. Ia whailoa atu whatalofa atu. Pa ia malu sa mo poto. Mai sa tino kiriso ma le ainga o le tua. So lava se meo e whafonga mai ni tau. O whatalofa na i ni tau.
Amen. Te whapopo whatalofa tina. Ia, I wo ma pa anga le nei por kalame, le Klompo TV channel, whawhiloa I whatalofa tuai. Whea lava se meo e maua mani nei whasalalaunga por nei live nei taia. E I te tonunga ua, e malei fua mai whanunga le lei. Mau alo malosi fau, mau alo ma fau, mau alo manatu fau. Thank you, Lord. Mau mele lei, ma mau manuia mai le tua nei taia fau. Thank you, Jesus. Ia le fau wa iei manatu malangona nei taia le wa maso e 𝚟𝚑𝚍𝚎 mai nei taia fau. Ia miso nei aso fau, mato e 𝚟𝚑𝚍𝚎 atu ma se lua atu martina nei taia. Ia wale au nanga ia te oe ale le upo le tua. O le upu ai le tua, o le upu o umon tatia. Oh, yes. This is our life. Yes. Mo oe ma. Hallelujah. Iei fo lata tonunga ni taia o le upu le tua ua levanga e malamalama ma e sila fia. Leisi so kaku e le malamalama. Ai o le ni taia. E hawhi tuar whatalofa ina i o tātou ainga. O e sa ngāru lue ni vai aso. Ia e meise foi o nei tae au lunga le ea ma le au nanga le Klompo TV channel. So o lau se mea whea lava le ala leo lo whapenaona e whasoi nei le upo le tua. Mo mori atu whateitele le nei tae au. Yes, Lord. Mori atu ma whaftai. Ia e meise whamalo i atu tō e sa ngāpātia ma ngā lue. Mai lava le nei vai aso. Le o le astofi nei. Leo mai tau atu ia leo kuata e te 𝚘𝚘𝚙𝚢𝚘. Yes, Lord. Ia ai o nei po kalame ia e tu la lava tatu po kalame longa winga foi la ka ko ki ka alo ai ko kongo le tu la fatalo fatu na yo tatu matua Amen. oewa fato atau mai foi ia te ro nei Yes. ia welcome fatalo fatu fafelo ia tu oe wa se singa Hallelujah. manatu na e tau mai le maruru le la tau fai wiu ia e sau ma le velo la ia mariu mai matala mai au ia ni sila atoa le wa e o mai menga e soifua mai fana wai Yes. ia ai le ma fai foi ona tu ai fa manatu ma tu alalo ai le dilo chekere a moamuru tau ai le ngata foi na vai ia tatou ia o ave matua fa talo fa tu au na tofia le tua ia fela se meu e punou ma no pia ia yo no tala le le tua fatalo fatu si o ma va se lua ia tu ei ia ele ngata foi le ele tu ina fatalo foi so tatu o tu pelo sa mo Amen. e tu nu una o tatu wola ma soi fua ma ia Amen. mata ma va ia tu le nei vai tau talo fa sa mo se o tu pele Hallelujah. e ula vai no matu ai tau ma lele atu nu ma ai le ngalo sa mo le men fana wa Yes. Hallelujah. ele ngalo o sa mo Ia o tama. talo fo ni tae o foi o maua mai ni fa salonga ma ni por kalame lunga e le kapeneta ma pale mene fa talo fa tu ya to we o fifilia le tu Glory, Lord. tamao la tu i lo sunga le la uli le mari to Amen. fa talo fa Yes. o le mato te talo Yes. ia matuanga le leile Yes. Yes. ia matua fa pena na ye Yes. fa malianga le tu ma le lo Glory. Glory. ia glory. wale au nanga ma tau tu ino se tatu nu Yesu. ia ai kako kele yo kako Tai tama. ia le ia fa felo i fa talo fa tu le tatu Ia go o pa anga tsaiao. fa talo fa tu lo sunga fa ya le e mo mo ma ya alo so fu menuia lo sunga fa ya me wori tone talo fa felo ia tu lo sunga ya e me so lo so tau Amen. e maro o va Yes. alofa ile fatuia Florence sunga fenga nai Hallelujah. ia le ri Glory. alore mafuta mai Ia tama. talo fatu ang lei ia le tua faftai mafuta mai ia fatalo fatu le sunga faton a feli la sunga faton fatalo fa le taiao ia vi ia le tua Ia le tua. Hallelujah, Lord. Hallelujah, como vai Jesus. com ka walu la ko ngai ole Glory, glory, glory. ia fatalo Lord. fatu foi nei yo tatu ainga yo lo mafuta mai Amen. ia me so ka ko tim Fafutai, ia le mafuta mai. fatalo fatu foi
Sio mātou tamā, ia e mai se ole. Sio mātou ainga I Australia, ia alfongia le tua Frost, angare lei le tua. Matur mai te mata mai, ia angare lei mawhamulia le tua lau sunga te ta. Talo fatua I lau sunga le. Te ngainga ta vita ma seta. Ia angare lei le tua mana whamarolonga ia tu rua. Hallelujah, Lord. Tu mau whamarolonga le tu ia tu rua matua. Ia, ai misa o tau mai Australia. Amen. Ia, ke rola kaku kukusi. Kaku savat vali ya koe. Te kaku ki maa aku I. Mai le tatou kaku po kalame o Vaa O Le Faaolataga. Amen. Mai tatou au tu o lita ola ya Yesu. Mata yo nga sutasi lu valu tosfu. E fa peralo foi tawina. Yo to mai ya cha. O to mo e tinga ina maftia ya venga. Wa foi malolo ai o to. Yo to mo ina la wamu. Mai yo to fa wa o ya cha. Awa le na malu ma le loto mawalalo. Ona mawale o tau le malo longa mo tau wanganga. Awa ave mo fiela wamu. O la wavenga fo I mama ia. Amen. Mana ia o lea fo I faitau. Ia se koku ki ngā se I faitau atu whaparangi. Then Jesus said, "Come to me, all of you are weary and carry heavy burdens, and I will give you rest. Take my yoke upon you. Let me teach you, because I am humble and gentle at heart, and I will find rest for your souls. For my yoke is easy to bear, and the burden I give you is light." Amen. Amen. Ia ina ua umona pura ia Yesu ilona so. Tos fuma to lua. Mai kala tispa ia tusiale. Ona malirwa ele Yesu no fo mao. Ina wala ngona la Yohane fatpui o ngā luenga kebisu. Ona awina mai ele I ona so e to lua. Fape mai atia. O ele mariuma. Kalong for finger kala. O ele mariuma I. Ke mātou te whaatari seisi. Te mele kako auku. E ola ia Yesu. E iskai mi e whape ngalo whesiri iskai. Wele I lopo I ke whakari ei po I ke mga o I. Wele I lopo la kari o whawhikauri. Wele I lopo la kari o mangau. Armana ia o le or fai por sumar var fai matala tispaia mai o to o mai a cha kala Yesu o to mo e tinga ina mafte ia venga o awe marolo o to mana ia o fa malosia mai o ko mo e tinga ina ma fatia ia venga o awe marolo ele aises e ke le ola I se tangata, e ke le ola I se whaiwhiau, e ke le ola I sau e kāresia, e ke le ola I se loku. Po le hara tapu ainga ke loku ai, po whea menga ke ngofu ai, po whea menga ke whasanga ai, po ai le whaiwhiau nga ke whasanga ai. Le wuka o ke le ola inga. Amen. Hallelujah. E ke ola iai. E ke ola iai Yesu. Amen. Ale mangingo ai I whaiupu lea. O to umo e tinga ina ma mafatia ia ve. Mi o awe marolo I o to. Ma ia o to o mai a tia. O to umo e tinga ina mafatia. O mai kia. Wale maa ia ia. Langa ia kaimi ia ka kilo ngere kaimi lo kako ia kaimi ni. O le ko a kele I o le au. Mama I le wai. Ai foi maka ia kau fai kuri solo le wai. Wale longa se me kau whekuri ai. Pe fōringa mai fōi lele le mela ui tangata wale ai se. Wale se kofi le mū le roko. Nganga mau ai mai. Pe ure ai ngore meme solo wale
Pole mau kongu le mafau po oye po ia alu ia. Amen. Pe alu e fai au. Pe alu ki a kongo. Pe alu I skanga kalo. Pe alu yo makua. Le mafau nga lo ia tangata kemi ngai. Asia, la wa kele mai. Bo pua nga tia tangata I mai o kingo. Amen. E mawala singa mai. Kelo kemi ke fisili aku ngai ko inga ngai kamama kua. Ele ngata I leo taravou. Lala maka sa moa I lungo le social media. Malungo le kio, malungo le I whanma. O kama mo taravou le ka kia mo whanma. Asia. Wakele mai o kingo. Lala mele wakupu ai. Wanga ar whanma I mafuala au. E whapenga umana mele bui e kako kemi e wanga whanma whala au. E wanga e sau. E ngau whala au ngasi. E ngau whala au. Kei roi. E ke whiwa kia ro kau whai I ingo whala au. E le mō sau maro longa ngā. E ke whiwa kia ro whai au. E ke whiwa kia ro loko. E ke whiwa kia ro I mei o vai e ingo mangi. Kere whakau whareanga. Au le winga o tala le kau mo mori e kule whai au ia ki oe upo le atua. E ke whiwa kia ro ngā ke le ola. Au ai ke ola. Au Yesu ai ke ola. Sa moro wa tinu perala o whai aku ia ki oe le whawhingi. E ke whiwa kia ro. E reisi si ke ola. E ke ola ia Yesu. E sea. Langa o ia whai mai Yesu. O venga ma mawhangi ke mua. Au mai kia ura wa monga ma mawha. Au mai uma me ma mawhanga ia oe o so kango e amo. Ai wakula wa mo ma ki kango e amo. Vai le maa ia man makau kia. Vai le maa ngai o mai. O tau o mai ia tea. O tau umo e tinga ina mawhatia ia venga. O hau fo e marolo ai o tau whai mera le marwhai uperua. Ia o tau wamo ina la wamo. Ma ia o tau whaau ia tea. Awa o la wamo. Awa o au le ang malu ma le loto maurano. Ona maua le o tau o le malo longa mo o tau wanganga o whaila ye. Kei loa oi. O risi mea maa ngia le lo maka. E le ngā kingo e mai. E le ngā kingo e mawai mai. E mai fo lo wanganga. Lai ke ngofai ko kongo le whasaela u loa whawhi au lai ke mai. E le ngaka ke le mai whare kingo ai ke mai whare anganga. E ke loa e sa mole kanga ka o ki o le mai ngā. E ke whiu fo mai sue. E whiu le whawhi au e sue. That's right. Ngā re ka ngaka e malama whare anganga. Ngā re ka ngaka e close le atua. Ngā ke loa le leile mai ngā ke mai. A whaifuna e whawhonga mai tai au nei ngā ke la ngongaro mai. E longi mai fu ngā ke vea kos. Wai le mwhanga e safari. E ke la ngongaro whio siki. Ka wakuia ke mai whare anganga. Ngā ke mai whare anganga. A whaifuna le ma ke ngofu aku I marki ngā. A kongo le fo e mai whare anganga ki ngā. Ko ke mai whare anganga fu. E nei loa sisi. Praise the Lord. Nanga e nei loa se tangata. E kei loa whawhea. E kei loa yanga me wha. E kei loa yonga winga. Langa me lor mai whare anganga ri e. La ke vai a kuala ngofo mai al makua mai ia. Amen. O risi kaka ke whiu e whakong. Kei loa menga ke vai amuka kawa. Foi lele peua. Menga ringa peye le maro lo risi kaka. Hallelujah. O le mungal kara peye le file mu lele yanga me whai. Hallelujah. E vevesia. Vevesia kuyo. Ka kiala e ala marikai au vevesi. E kiala kula kiala kula. Hallelujah. Musinga o. O ye se menga le. Pera ke vesilia. E malita. Ya e whaaliu mai. Kiro menga ka ol mai whare nganga. E whiu lar fo mai e vai. Mo mai le loko. Hallelujah. Mai le loko. Menga le ka wer kala tuspa ye mai. Pule lo loko. Kango e pule lo loko. Pai la lo loko nga e mai whare nganga. Ke loe, le kango e ke ola ia Yesu ma ave ia Yesu le mai nga. E ke whiu e kia rewha vea ilo mai ele maua. Praise the Lord. E malo lolo mai whare tino I le atua. E malo lo fo ilo mai whare anganga I le atua. Langa lau le se senga o mai e ruon mai whare anganga man mai o kingo. O mai o kingo kilo kwalkankala I le mai. Ngumu e vai kwalkankala ke ngumu. Le maua I mai o kere whala au ingu. O ngā ia pe o au leanga fo vai iskai. Mai ngai loa. E leu loa mai tangata.
La yese mai fale nganga ye kia wo leva o ka wo vea. Praise the Lord. O ai la nga kilonga e lo ha. Kilo ke kanga e fa msingo e. La se me wale le yo la sa me wo fai kwa. A fai fo inga ke ngofo mai la so ngi mata ya ngi. E nga mo ma wo le pole ko. O le la ngwe fa pena se me o se fa mar mo sis. Mama wo fo. E ka fo mo ya ma wo. A fa ye loko o le loko kinga e loko feke loko fa ma wolunga loko ika mo fie lo winga ha o mo kinga yo fo ya a fa yo fo ka okay sawa o me ye ka mo vese la mo ma ye le mga o le ko mai fa le tino mai fa le nganga ala me le mga mi ka ko fio so ngol fa tanga ka ko wole ya yesu ka ko ke ola ele ngata o le whaarwhaotanga langa o Yesu o yo le wha ai o so ngol wha ale ke malolo ai o so ngol wha ale ke olai e ke le ola i se tangata e ke le ola i se aunga e ke le ola i se si e ke le ola fui la whangau a konga ke ola i la whangau la mai sa kupe e whiwhiai a konga ke ola i loko rua sa foforo kinga ke ola e awangi ngaro e ke le malolo ai sei longa ka ko ki talo ile ko nanga ka o le ska ka ma ya o le ska ki ngonga nga fa me ngo le kio no ka ora ngapong anga pong ya so uma ko ki molen manga fa le ngapong ina fa ale le suia ya ale me ka fa ina le kio la me ka o ile ka ko je ta o ile po le ko o le ia me ia fale kongu yo ka kingu la fe me Yesu o mai ki mai la wa mo ai amo ke lor me ngale alinga na fa pe ngale ska ka amo o le amo me ma fa ia o le ke le yo me e mo fo ma mo fu ale le ngale alinga mo ni mai fale nga la nga ke mo fo ma mo le stangata hallelujah a fa fo nga ke mo fo me mo ko wa nga ke mo al ko we so ma oh yes amen. Yes, that's right. Afai o le kia moro loko rua so uma au amu ave le kua. Ai lo amu ai lo ua. Praise the Lord. Pero amu foi au loko rua. Ave le kua. Ka ua nga. Ke lo e sa moro o tumpe. E ai mai le ke fer wa i mo. E le lo stanga. Hallelujah. Afai foi o lo so ngari. E ai mai e le lo el kama, e le lo el kinga. Ala ka ave. Ola me mga mia le loko e kasi fai use e mga mia tal noa fesili le si mam ai mai lo wa se mo fale ko e fa penga se fuanga me lo langa le ka ko ki jai e fe kala mo hai e kawan le relationship e lo ai le si mai la mai le a fai la le okay lo se mai le mai ki nga pe lo ki nga se mai lo ke mai la me fai e mga mia tala noa ke le fa ku sa ku nga ke fa ku sa I lango I e ka ka a maka a fai la le ma ke kala ngoi fa mai le fai u pu le e lu fluiva io to wa mo ina la wa mo ma io fa wa ya te au wa o le malu ma le roto mo lalo ona maua le o tau o le malu wale mangi amora wamo fa wao o hau le anga malu ma le roto mo lalo ia fa e fa koe amore o le skaka fa kus o fa si mo lungo la wa o lo winga e kero sa vale e kusa ma le mela ngalo le kua e me Yesu yo ko wamo la wamo ma yo ko fa awao ma yo ko amo inga la wamo fa awao le yang malu ma loko mo lalo fa pai o Yesu o yo le loko mo lalo ar mele ye o ke le yo la loko mo lunga ma la fio so lunga amen ska mai mea fa ya ko ponga lunga ska mai mea fa ya ko ale sorry ale sime e haru la so a ko ika ai ser ka u ko spaia praise the Lord au ngofo mo ma fo fau ai ser magia foi maka u le foi fa punga fa mi praise God e ke ang pongi la so a ko ai se swing oro praise the Lord a ro se fulu pe lima fo tau sanga e loku fa ola inga ai le veselo fa li mo lo wika amen ola la se me o fua mai e se fruit o fua mai
ala se ngaluenga kuspaia ala foi se tala kuspaia e ka wala fua menga ka wala ya Yesu amen e ka wala ya Yesu wa ola ya Yesu ele ma se menga e ke ola e ka wala ave ya Yesu menga ke mafakia la se venga ke pole la foi se menga ke kwa kuvale la se menga ke maye afa yo e mai kingo le wo fa yo ke o le manga so fa Yesu ka ko ke malolo a fa fo yo le ka ko ke mai fa le nganga la nga pa lo mai makwa umala ka mai mal poko fu mai ele mo amen la nga wo aye ka e mai fa le nganga fo mai ele mo se mai ke ya wo fa mai bo wi le mai ke ya wo ko mo ale va vela nga yo inga fa tuli vai le kua ma ave le kua ma sifi le kua lo maina ke lo ke le malolo menga le ka o le ka fa mai ola ya Yesu langa ele ya ke ola ya Yesu e ke le malolo la mo Yesu ka ko ke ola e ke malo le me ke ola e ola ro ai afa ya la ke mai ya ke ma po e ke ola le wo fisili per fisili kan kala la so ore mako ke fakalia ya ke pe mako ke o ane ke sau po pe mako ke fakalia wole mama la ma fengo siri po ye wole lo po ye sau o ye fakalia ye ngo fu fakali malo mo kingo ye mo kingo le kan ka ke ola ma ye lo fu kan ka fakalia langa ele mama la ma kan ka ke ola e ke ma ya ya e nga e ka kala la bere upole kua e ke ola ya yo amen e ke kala ngore upole kua e ke ola ya asha la nga ke mala ka ke ola glory Jesus menga ka u ai le kala le e sel maria e me fa mul lima mul awai ave ngo fiera wamo ola wa venga fo ye ma vai e sel ave ngo fiera mo Yesu amen yo la venga mama e ho ka ko wa mo mafa ala mafa ka ko wa mo ya mo la kelo me le kongo ka ko ma fo fa me ngala bo kele mai o mai ye mo kwa fe mai kelo tanga te lo ko fe mai sabe e fe mai pa ya ku lo kingo a fa lo ko ngi va ngi fo lo mo kelo fa longo tala tanga makala ngwanga ka me aye yo maka sole malo lo si aqui vai fa me monsieur o so ayo ko me ayo mo so mima mo so vai mo so ko au o le lo se me kelo un me ayo ke lo ma venga que fa ta ye le o le hasi ko nga me ayo ke ko ma e mama yeis au ke algo la ko le hasi ko nga me ke ka wa ya sia la lo ko ngo ke ma la ka ke ola o ke ma la tanga ta ke ola la o ke le ola se ai ke le ola se me ayo ke le ola se ai o ke lo le ka ke ola ai le me ayo ke lo ke ma yai o lo le ka ke ma lo ai o lo le ka ke ola pe o ke ai se me feu pe o ke ai se me o so se mumu pe o ke ai se me o so se mai o ke lama e yai ka ke ola wa o Yesu o ke ola ka wa ka ko le tu ka ko lama ba yo ko ya sa bo ka ko yai a fa fo le ke fa fo mai ngolo muenga o le po kalame le fa pe on fa ai a maka fo inge ka un a maka ya ma u pe fa fo ma kinga po le ku ele alo jis wa ke ni lo fu po ni ma po pe fi ni mai fa le ngale mo kinga po le asi fa ma kwa mai fa le ngale ma ye kinga lo winga e ka nga ola ya Yesu ya mala mai lo kinga ele nga ore upu maringu ya fa mau le ami o ma fa mau ia mala mai tanga tai ola ele nga ka ko ala langa o ke ola ya Yesu ala ma
Anga ia iskai me pe funga mamagi kai hau fa. E sara whalongo lo kua. E sara whalongo kulo kingo pe kau le akon malos. A kiroi. Lenga nga mai I la saungi ma pokalame o whalongo. A fo fit. Ma vai. Ma kua fit le yo sa whan kau. Mo aisia. Langa o loa fo tanga tau ki olai. Dela saungi kalango tanga kau ki olai. Mara kanga kau ke malo loa. Le wo whalongo kulo kingo ka. Se mangu. Mele sa moa. A whaore ke rungoro mwana ke maua I mai o kingo. Le wo ka o wiki oe. Ia e loa le tangata I ke ola. Hallelujah. Ia e loa le masina fia le tangata I ke ola. Ia o tama. E ke le ola I lau whaifi au. E ke le ola I a ke au. E ke le ola I lo uso polo kua finge polo lo tuangane. E ke le ola I lo kinga polo kama. A ke ola iai. E ke ola iai Yesu. Esa, e ke oso lo lunga le Vaa O Le Faaolataga. E loa roma e mamlama tangata ke ola. Le mangingo al kala rispaia. Te maia. Praise God. I o tau o mai a chao. O tau mo e tinga ina marte e venga. O hao fo I e lo ai o kou bangi ni manga I o kala Yesu. O kongo wo ki ngā inga mamafakia I a venga. E lo fai mai e kia le roko ke marolo ai. E lo fai mai e kia le fai se au ke marolo ai. E lo ke fai mai e kia le ia ma ua le ma ke I e ke ola ai. O ai le fai mai. Fai mai Yesu. O ha ufo I e marolo ai o ko. Mea ngā rea te saua inga mangaku malangona o tangata I kelo kai. Po lei longa se mea fiki e tangata. Hallelujah. Po ngā ewa e area mai fai mai. So laku I fo mai. So laku I e fo I. Amen. Singa fai mai. So laku I ngau kai siki ngai. Whantua se fo mai kai kau kama. Se fa mole le se fo mai lo makua la ko fin ko wai. Amen. Fa kai fo ia so ko ru ke no ayo na ngaruenga. Ngaruenga lo fa mai le tu yo lima. E fa se ngaruenga le. Yes. O la ve sa fai mai. La ve no fo ma tanga ta ke ola. Amen. La ye fo mai yo fo mai. Amen. La no fo I su ke le kai. Wa kene me ka ko ke o solo vole ma kongo ka ko ma fo skai. That's right. Wa ma wai mai fa mai. Se ka ko si ba kulo ka ma le fo mai. Ele ngaka wale lo me ko. Ele ngata ngai ma yo ki ngwa wale lo me ko ngol fare fa mi. Se ka ko kwa se su me se fa pede pe ya se fa pede e ngaka ilo su el mele. Se fa mo le kialu o me pe pero me se au mai. Amen. E ke fiu e kialu o. Amen. Ale mangingol kala kispaia. Le fa finge foi nga ma. Kelo ngi kausanga nga mau finge punga koko. Ave aku I. Lalmen ore alu I kupi. Alu I kupi. Alalmen kupu ele malo lo ai. Yes. Ar kai mianga uyang ya Yesu. Kai mianga uyang ya Yesu nga kongu mga korfinge o iyo ke malo lo ai. O iyo ke ola ai. Yes. Lalmen nga kupu fa finge. Ele ya se ma fa finge alu se kokuri pe alu se ai mai Yesu ya ngai o le ma fa langa fa finge mo kan ko ngero sa tua kaua se ku paro o ke pa ya wa vai le ke leo fa ko kinga le ke leo kan ko ngol kinga kan kaiola. That's right. Amen. Ele ma fa finge alu e kami mai luma ma fa ya Yesu se apa mai ya se kango mai ya ni mai ke se kango mai Yesu se fo ko se kango mai Yesu se ko mi lo fa ko su lo fa. Le ai. Le mangaku langa fa finge nga wa ui ang ya Yesu. Na kongu ma fa fa finge so la kaua singa piko of singa ku par of Yesu so pa ya. Amen. Praise God. Ore kai mi anga pa ya le kinga ko of Yesu fa me ya Yesu. Why? Ai le wa pa mai. Ai le wa pa mai wa ku le mana. Hallelujah. Amen. Asha. Yes, le pa ya tangata ngai lo le tanga kaiola. Iya.
Le pai e tangata ngai loa le nei tangata e ola ai. E le ola i se ofu, e le ola i se sia mea anga. E ola ia Yesu. Langore i kupara ofu langore whakua kua ki ngā ngaru ai. Ngā makua i ako kōro o whakua kua le ngā kere ako kōro o whakua kua. Aolonga tali tonunga. Ma ele ia ia se si mea ngā ruangia ele mawhawhawar ki ngā nea. Awa yelo kal kongunga nga yese me ruangia ele mawhawhawar ki ngā nea aru ya Yesu. Anga whape yese mawhawhawar ki ngā nea. E aru se kokuri mai ruma piko ruma kao ma Yesu. Pelo ngā ne marolo. Ne marolo. Ne marolo. E ngā ua loa ele ki ngā ua riko Yesu. Konguro le mawhawhawar ki ngā nea. Amen. To walua kaua o singo piko ofua. Praise the Lord. Ango fia paia. Wai vei la ngonga ki ngā. Vai na mangakor ki ngā. Yes. Aisha. Ngai loa le ki ngā. O I o ke ola. Yes. Yes. O I le kupar o fo Yesu o ke ola. Yes. Amen. Ma kura na whakukua. Amen. Malonga kai kongunga. Amen. O I o ke ola. O Yesu. Yes. Arenga. Yes. Le kaimia nga pai ai whamene kala Yesu. O ai au pai mai. Warua kore man. Yoi. Hallelujah. Sa moa au e ka oko e rungolo moanga. Ta mama ki ngā le whanau talavou. Au e rungolo moanga i tai au nei ka wakina ke oe. Pai le kuparo fo Yesu. Pai le whatua tua e ke ola. Amen. Yes. Ia e malamalama i tangata ke pai ai. Yes. Ia e loa kangakanga ke au aunga ia i kangakanga e ke pai ai. Io e tama. Nanga lei asus. Matele ufai. Ngare pau alo kangaka. Ona oi mau. Nanga ngare pau alo kangaka. E pai ai kako ke pai ai. Kako ke malo loa. Ia oi tama ne taia. Ke ron menga le linga. Ia oi le. Ngale mo se kofi le mu tangata iske. Le mafau fau fele le mafau fau. Glory. Ale mangingo yo be be fego kala le. God. You are awesome God. Hallelujah. Hallelujah tama. Amen. Ia vi ia pea oe ne taia. Awa ule amaru. Ia pea oe le tu. Mare roto maura. Ona mawale o tau le malo longa mo o tau nga. That's right. Ile mfinga malo rolo wanga. Tae le lor kanga kai. Amen. Carry. Amen. Yes. Ele mfinga e malo rolo yo mai fare nga mo mai fare chini. Amen. Tae le loko mawara. Fafta Yesu. Langan menga langan ma fa finga la. Fafta. Le menga langan ma fa finga la. Ngaru malonga punga koko malonga loko mawalalo. Amen. Kawa singa pa o fo Yesu e pa ye. E me mor kanga kama kua loko mawalalo alonga loko ngaru o. Fafta ile. Angaru ki ngale malonga loko fa mawalunga e. Oi. Okay, la ko kel ko kuli marumo Yesu. Se ka afi ma Yesu e kango mai kelo. Amen. Praise God. Se makua fa sanga mai Yesu se kango mai. Ke loi. Kong wan mga ko fingere. Male menga nga ma fa finge. Makua I mawala lo ko finge ngarenga. Amen. Nanga ele mfinga e malo lo yo mai fale nganga pe ele lo koma walalo. Polalo wilo kuspaia, polalo poko kuspaia pe ao mar po ke fai kawai. Ele mo walalo lo. Lo fa ke le malo lo ke le ola. Amen. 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 Amen tama. Nanga kele ma ka kula ye kali. Yesu. Ola le loa malaka mai. Tama. Au le tu e longa kamai mo poko. Wa au le ku fa pe o ai lo ku spa ia. Wa au le ku fa pe o ai kamai. Ai wa ngi ngalo. E kele malo lo a sha.
Langa ke wha mawalunga lo loko. Langa maa lo loko. Hallelujah tama. Ai ele mawalalo lo loko. Kele malolo. Ma ale mawalalo lo loko. Ma e lo le kanga kai keola. Hallelujah tama. Leo kei lo ngaki e kanga ka oko lunga lo moenga la e. Ngala mai lo fa mawalunga lo loko. Hallelujah tama. Mai nga fale nganga. Mai nga mai ole nganga. Hallelujah tama. Isa. Mai de loko. Ale manga ye mai e malo loi me nga ringa malo loi o ko wanganga. Hallelujah tama. Ele nga ka nga malo lolo ki. Ai malo loi mo lo wanganga. Yes Lord. E ka uala sa moro o tinu pele le a inga o le atua. Yes Lord. E ka uala mo wala lo ka ko loko ka ko ki nga lua i ma ka ko o nga ia ku. Oh yes. A fa fo nga o i se o nga malo loko fa ma walunga ke mga au sofa o nga. La e poko ma ka mai da upola ku. Le wo ka o ki oi. Le so me mo. A foi olha que falou mai olha é que o nga le que ngo foi lá no o nga lisia o nga é que ma siria ku ma no pouco ma siria ku me que lo o nga le ku me lunga ele fin ngalo ngalo ku alu la le pa Hallelujah Jesus alu pa i nga ka lo ka nga pa ge na i lo le que alu lalo se o nga lalo ko kolo lalo alu lalo lango menga le ngalo ki ngala Glory Lord ale fe me yesu o ko umo ki nga inga mama fatia ya venga maya o ha Hallelujah Father o we malo lo Hallelujah Lord amen ka ko ke fiu ka ko ke sa fai ko lo ka ko ke fiu ka ko ke sa fai lo o nga ai ale sa o o nga fai ke dei lo alu lalo le lo ka o ki a fai fo le ki fa fonga mai o le ka kala ngoa nga ke lo mo fa longo lo kala ngoa ki kala ngoa ke nga e ke o vai lungo lo fai fe au Hallelujah Jesus le wo fai ki o tai ngi na lo upore ku alu lalo wale alu fingere lalo fingere Hallelujah Jesus se fulu lua tau sanga Hallelujah Jesus se fulu lua tau sanga mfenga mai se fulu lua kau sanga mfenga mai se lima kau sanga e mfenga mai se kau sanga ai arfo fingere se fulu lua tau sanga fe vea i arfo fingere ma punga koko ma i ele mawhai e sisi ngai loa nga o Yesu nga kei loa mai o mai whareanganga e lei loa e tangata mai e ngā tangata ai are me ngai mawhawhau ar fingere i ngā ua kau ai mawhawhau ar fingere loko mawalaro i ngā ua kongo ai mawhawhau ar fingere se ia i lalo wa fia maro loa fa fingere wa fia ola le fa fingere Amen. Nanga i loa fa finge o fia maro lo wale la va. Amen. Kongu lo longa ma fa fa walu ye lalo se walu lalo. Praise you Lord. O fia maro lo o fia ola. Thank you Father. Fa mai lo la ara kala. Taua si ku pa o po Yesu ka fia pa ya kwa. La ya lo Yesu e lo ango mai. A fa mai ma fa o finge. Na singa ku pa o po so fa pa ya kwa se o maro lo. Yo etama. Ale nga malo. Amu ia le tina wa malo loa wa kele me wa ake lo e me mangia ele kaulia ki ngaya me ele kaulia ele ya ia fa finger kelo nga me ngaru e lo power me lo finger na kamila wa ngare oli nga kupulo nga loto aisha wa malo lo ma ia kausanga kele wa e uia nga kele me wa e uia nga kele kama ainga e kele le kupe kele me o faalu o nga mai le Hallelujah ai fa tai le tu o malo lo e fa penga foi o e ya lo mwenga tai ni
Po fel menga ka o ko ai nga singase ko ngolo fale nga ke ngo felo mo so ko fi mali ka yongi. Mere ka o ka la po. Amen. Fa me la po skolo po. O mga o inga. Ya ko fi le mulo lo. Hallelujah. Me polo o lo fi ai. O lo fi imu. O lo makiba. Yes. O lo le se me o lo fo yo le ya yo me. Amen. Amen. Ta o yo tala po. Yes. Me polo ya o inga. Amen. O mga o a o me ka me o ma me o sa fi ai. O lo a fo fo fi ai. A o fo sa se mai. O lo o le mai. O lo fo fo le mai. Hallelujah. Nangale mga yo karala maya. Ele nga kaya malolo ay koloko. Ay malolo ay malanga. Amen. Nangale kele nga ka ngakare ye. Amen. Ingo ngofo kongo farsa. Aw nganga ye mokwari lor me emingoi. De algo le nganga ye ole ma fau fau. Ar kilo ka ngaka oka. Praise the Lord. Alo lokolo mosko fine. Aisha. Hallelujah. Ma ile loko ma ile nga. Ada waktu aku kiki. Yo. Ya. Amen. Afai fo yo akaki nga ni tayao ma soi. Ya kasira le mai fare nga ngari. Ka wala por ko. Ha ya ma wa. Le fa pe fa ya ko tala ya sa o ngori por ko. Ele aro. Oh yes. Por rua, por au. Ele aro le por ko. Ta wala upole kwa o ha. Aisha. Ngore upole kwa o ha o ha I fa tau inga ya. Poko i ma. Amen. Poko kinga, poko I ma. Alo o ko upole kwa o mai ma o fe mai. Oh, wo mi lo nga, wo ro me nga. Se wo. Ka wa ya e. Amen. Ko le ya e. Ma pa wa me. Oh yes, Lord. Amen. Ngora upole kuele se upole la fiesis. Yes. Yes, Lord. Le ngale le fa mat kala pa yo pelu tau fai ma ayo ngai ku fa. La ku ngala vea. Alu ila vea. A ko sumu I mai ma fe au. Sama. Pa vai. Ka ua ngara upole. Sa molo wa tinu pele. Ele se me si ya ku ngai lo nga. Oi ka ku kiola. Hallelujah. Ka ku kiola ya Yesu. Le Vaa O Le Faaolataga. Hallelujah. O so ngorva. Ave fo la ni taya o sa mi la bola ka ku kai. E memoria lo ia ko ma fa tai ma o markinga fa ya ma sui ma ainga. Ma fa nau. Hallelujah. Markinga memoria ku la fa tai lo ia. A fa fonga mai lo sunga fe nga ta vita ma seta ma Australia. Amen. Fa tai mo le ngo. La o le ngo o poka la mera Vaa O Le Faaolataga. O le ngonga mai Australia. Yes. O le polkalame o le whaawawina. Le o ma whaawawa. Whātai te ua matua mo le ngoa. O le Vaa O Le Faaolataga. Le o mai e. A o lua ka oko e foi mai o kingo kai auri. Hallelujah. Ka waku ia ke o lua. Glory Lord. Ia I loa le lei tangata e horan. Yes. Ma le tangata e malo loa i o le makakaro. Ia sanga iai per wha malo longa le tua ia ke o lua. Yang le lei le tua ala le wha malo longa. Le o whaawawinga le au nanga i le Vaa O Le Faaolataga. Whaafkai mo le ngoa. Wa mawhai ai o ma whaonga inga le ngoa. E ma ke whaawawinga i le polkalame. O le Vaa O Le Faaolataga. Ia sa molo wa tinu pele a wheo. La se upu ma se tala o sasi. Wha mangalo I ma ua o matu. Spread your word all over the world. Ya lo fatu le tua. Ya yailanga. Malo longa ya kiu kou. Ya ole upu ngale tua mo ka kongi yaso. Ole kongi le tua ya. Angale le tua ma. Ka ya tua au le tua. Awa ke pole. Awa ke pole au ka oko I ngolo moenga. Thank you, Lord. Sa moro watu nu pere. Olo soifua le tua. Thank you, Lord. Olo soifua le tua. Olo ia au le tua ia ki oi so se mea. Ia. Hallelujah. O le upunga le tua mo I kako. Le ua maka alu kongo le kula. Amen. Le ua ka fo maka.
Kako koe whairoa i le vai aso fau le stofi. Ia, a whai fo i aru nge yaso a koe punga mariki ngai runga. Ia le wha unga ne tua nge yaso. Ka ngai inga pēr tinga te au onga. Ia le mapo kalamele na ba a o le whaolataga o Iesu e keolai. Shalom. Whaftai. Amen. Jehovah Rapha. Amen. Hallelujah. Glory, Lord. Sama manele wala ufana 𝚟𝚑𝚍𝚎𝚘